Nyob zoo kwv tij cov phooj ywg mov hab tshua saum YouTube na, zoo sab tau ntsib mej. Hnub no yog vas thib 3 lub 1 hlis ntuj, lub sij hawm no yog yam no 20 moos 30 tsaus ntuj los puas yog 8 moos 30 tsaus ntuj. Zoo sab tau ntsib mej na. Kuv tuaj sau no no ces hnub no kuv tuaj tham pem, tuaj tham pem kuv yuav has txug peb cov Moob uas nyob rau lub ntuj qub qab no moog khwv nyaj, los yog peb nyam nyam has lug lug tas moog ua Suav qhev, moog ua Suav zug no mas. Ob hnub ib kuv has txug ib qho video has txug moog ua Suav ntoo tso yam. Tab sis hnub no kuv yuav moog has txug ib qho peb cov Moob moog ua Suav qhev zus tsawb na. Yuav has txug qhov moog zus tsawb. Ib ntus no cov muaj cov kab mob COVID 19 no na ces cov ntsaug nplua nuj tsis tshua lug lawm ces cov nkauj mog ab hab yam no ntsaug mog ab puab moog zus tsawb, yog puab moog ntsis sib yuav peg hav tsawb na, ces puab tau nyab tau vauv los yog puab tau peg hav tsawb xwb no na. Kuv yuav moog coj mej moog tham txug kev moog zus tsawb saib tau nyaj li cas. Cas nyob nkaus li peb lub no COVID tsis zoo, mob COVID luaj li. Cov Moob moog zus tsawb peg Suav cov tsawb no mas kuv tham ntu tauj ntawm qhov ntu tas puab cog tau lawm ces yog moog tu na. Puab cog tau zoo ces yog moog tu. Ces ib yam li tas kuv moog no ces kuv coj kuv quas puj moog hab no na, ces ib nam txiv moog. Moog zus tsawb ntawd lawm mas moog nyob li tsheej tog xyoo li na. Rua qhov tas tsawb no yog tau txav txij thaum nwg yug tsau chiv rua nwg, nwg txij nkaus hauv caug los yog txij nkaus nyiaj puab ntawd, cov kuj moog txav laib txav tau tsawb ntawd no mas yuav tsum siv sij hawm li yim cuaj lub hlis na, has tau txav. Ces yog ib yam li ib nam txiv moog zus lawm ces yuav tsum nyob tsheej xyoo li na. Mas kev moog ua zug zus tsawb no no mas zoo li no, thaum koj moog txug lawm ces koj moog saib Suav cov tsawb na ces nwg saib li ntawm xyaa phaav tsob lug rua tsib rau phaav tsob ntawd. Ces koj yuav tau moog muab chiv tsau na. Chiv no mas nws muaj ob hom chiv os, ib hom yog quav qab nkaus nkaus xwb na, cov quav qab phas puab yug yug qab phas na. Koj laib moog yawm cov quav qab phas ntawd coj lug moog tso rau na. Ho ib co no ces yog cov chiv yam no technology, yam no lub sij hawm tam sim no na, cov chiv nplua nuj los yog cov chiv vam meej ho na. Ib co yog cov hov. Ces koj laib moog tso ob yam chiv no rua na. Nyob ntawm koj zus saib txug tsawg tsawg kawg mas yuav tsum yog li plaub phaav tsob, ho ntau mas yog li xyaa phaav yim phaav tsob na. Ces koj moog tso chiv tag rua lawm no ces npaj no cov kaug tsawb hlaav os. Cov kaug tsawb hlaav tuaj no mas puab tsis ca cov kaug tsawb hlaav li na, puab tsis ca tuab tug nkaus xwb os. Ces koj laib muab cov kaug tsawb ntawd ntshua los yog muab hlais taag le na, hlais cov kaug tsawb kom nws tseg tuab tug xwb. Ces koj nyob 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 es cov nkauj tug tsawb ntawd nws luj es nws txhawv na. Thaum nws txhawv lawm lauj no ces nws yuav ua thij pob tsawb tuaj. Nws ua thij pob tsawb tuaj ces koj laib moog khi hlua ntawm tug tsawb na. Khi hlua ntawm tug tsawb rau qhov tas tsawb puab cog ib tshab leej ib tshab leej na, ua ib kab ib kab na ces koj laib moog khi hlua ntawm tug tsawb, ntawm rau tug tsawb peg. Tej thaum yog tas tsis muaj tsawb koj laib txhuv ncej khi hlua moog. Txuj hlua khi no mas khi ntawm lub tauv tsis tsawb, lub qa tsis tsawb no moog na, ua rau kom tsis tsawb ntawd nws luj tuaj los nws xob nkuj taws xwb qhov khi hlua na. Yog li ntawd cov paaj tsawb uas ntawm lub tsis tsawb ntawd na, Suav hoj tsawb no los mas koj laib dle lub paaj ntawd pov tseg no na. Ces koj dle lub paaj ntawd pov tseg no mas koj tsum dle zoo zoo nkaus xwb os. koj txhob pub cov kua mis na, cov kua yas, cov lub paj tsis tsawb ntawd mus lu cov tsis tsawb na. Yog thaum mus lu cov tsis tsawb lawm ces tsis tsawb lwm hnub ces cov tsis tsawb dlub ces puab yuav tsis yuav cov tsis tsawb os. Mas koj hle zoo zoo tsis pub cov kua mis ntawd mus lu rau cov tsis tsawb li na. Ces koj muab cov paj tsis qab tsis tsawb ntawd hle tag lawm lauj no ces yam no ib ntus ces tau tsis tsawb ntawd pib puv lawm na. Ces koj laib moog muab nab yas looj na, muab nab yas looj tau tsis tsawb ntawd rau kom txhob muaj muv plev hab txhob muaj kaab plev li os. Ces muab looj zoo zoo tsuas na, ces lwm hnub tau tsis tsawb ntawd txug caij txav lawm lauj no ces puv kuj tsis cas puv puv heev os, puv tab tom zoo zoo txav xwb os. Yog puv heev lawm no ces tawg pleb hab no na. Ces Suav kuj tsis cas, Suav kuj tsis pub puv heev hab, puv kuj tab tom zoo zoo noj hab zoo zoo tev yam li yus noj tsis tsawb xwb mas. Ces koj mam li mus txav cov tsis tsawb na, koj mus muab cov tsis tsawb txav na, txav kag ib tauv ib tauv los hov na. Txav ntawd tag lawm lauj no ces koj li muab kwv los rau tom Suav qhov chaw, Suav muaj ob lub pag dlej os. Koj txav xyaa phaav tsob kom tag na, tsob twg zoo txav ces txav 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 kom tag xyaa phaav rau yim phaav tsob nyob ntawm koj zuv xwb, koj zuv nto los zuv tsawg xwb na. Ces txav ces muab kwv lug tom Suav lub pag dlej tom no na. Kwv lug tom no ces laib muab cov uas tsis tsawb ntawd dlha na, muab dlha ua ib thij ib thij ib thij, dlha ua ib thij ib thij ces npaj no cov uas yog thaum koj mus dle cov paj na, es nws cov kua mis lu rua lub tsis tsawb na, ces lub tsis tsawb ntawd dlub lawm no ces puab tsis yuav, koj li muab dlha pov tseg os. Ces koj xaiv cov zoo zoo nkauj uas nws ntsuab xab zoo nkauj xwb na. Ces muab dlha tag lawm lauj no ces muab ntxuav lub pag thib ib ces koj ntxuav cov kua xem no, cov no moos aav ntawd kom tag, ces mus yaug rau lub pag thib ob na. Yaug rau lub pag thib ob tawm lawm no ces coj mus nkag rau lub thoob na. Lub thoob ntawd mas lub thoob, puab yeej ua lub thoob lub lub rau koj ntxuav. Ces lub thoob ntawd no ces yog ib hoj thoob uas puab tso ib co tshuaj chemical rau huv es coj cov tauv tsis tsawb mus tsau na. Rau qhov koj ntxuav dhau ob lub pag ntawd lug lawm ces lub ntawd ces yog lub pag, lub thoob uas tso cov tshuaj chemical es koj mus ntxuav kom cov tsis tsawb ntawd tsis paub sav, tsis paub lwj li os. Ces ntxuav ntawd tag lawm no ces koj li mam tawm lawm lub thoob no mus ces kis lus no, nce saum kis lus na. Ces ib nkev twg no ces nws muaj li 11 kis lus os. Tab sis mas ib thij tsis tsawb koj kwv no na, nws hnyav li 50 kis lus na, ib thij tsis tsawb ntawd. Ces yog li ntawd thij tsis tsawb ntawd mas yog tas koj thaum koj dle cov paj dle zoo zoo no ces koj laib tag nrho li os. Yog koj dle tsis zoo, kua mis tsuas rau cov tsis tsawb dlub lawm ces puab muab cov tsis tsawb ntawd tshem tawm puab tsis yuav ces puab yuav cov zoo zoo xwb no na. Ces ib tauv no mas yog zoo zoo es tsis pub tsuas li ces hnyav li ntawm 50 kis lus, 45 kis lus os. Ces thaum yus muab dlha yus muab ntxuav rau lub thoob es chemical no tag ces nce kis lus rau tod ces nws muaj, puab nce ib npag no ces nws 11 kis lus os. Ces puab muab ntim rau cov thawv ntawv na, ntim rau thawv ntawv ces yog zoo zoo ntawd na. Ces ib lus twg no ces koj tau 400 na, tsis yog 400 dollar os, 400 nyaj Nplog na ib kis lus na. No na, tab sis mas koj muab laij has tas ib tauv ntawd ces nws muaj li 50 kis lus no ces 11 kis lus los yog 1 kis lus ntawd xwb ces koj twb tau 400 lawm na. Ces koj mus zuv ib lub tog xyoo los yog 80 lub hlis no ces ib xuv li xya phaav li yim phaav tsob no ces koj tau li 40 lab los yog 30 tawm lab nyaj Nplog no. Tab sis mas yog ntawm txuj kev yus khwv kawg nkaus hab tsis yooj yim lub sab xav na. Mas peb cov Hmoob no mas nws yuav muaj qhov tsis tshua zoo no mas yog thaum yus mus ntxuav cov tsis tsawb ntawm lub thoob chemical ntawd, ces yog yus tsis tshua txawj txuag no ces tom ntej no tej zaum yuav ua rau yus roj ntsha tsis zoo hab muaj mob, vim yog tas cov ntawd yog chemical xwb na. Kuv lug tham has txhua txhua kev peb ua Suav zug, peb kwv nyaj es nyuaj npaum li cas na, nyuaj npaum li cas. Peb has tau pob nyaj los coj lug siv, tab sis thaum peb tau pob nyaj ntawd li 40 los 30 tawm lab ntawd lug na, peb mus nyob 8 lub hlis na. Es yog cov txawj txawj txuag, cov txawj txawj txuag yog tau li ntawd os, tab sis mas nws twb tseem muab txav lug rua qhov yug mus nyob xwb yug twb tseem yuav noj hab, yuav haus hab ne, yuav noj khoom qab zib kuas yug muaj zug hab, yuav nqaj noj hab no ces tej zaum peb muab txav lug ces tej zaum peb yuav tau li ib yam li 40 lab los yog 30 lab ne, peb muab txav lug peb tau li ntawm 20 lab ntawd. Yog cov nyaj peb tua ntawm tes, cov ntawd ces lwm cov ces peb muab luv rau qhov peb mus yuav noj yuav haus lawm na. Es kuv lug tham txuj kev khwv nyaj nyob rau Nplog lub teb chaws los yog peb lub ntuj qub qab no mas tsis yooj yim. Yuav tau ib pob nyaj no mas tsis yooj yim, siv dlaag siv zug kawg nkaus. Yog ntawd thaum peb tau pob nyaj lug lawm peb yuav tsum txawj txuag pob nyaj ntawd, peb yuav tsum siv kom muaj nuj nqis rau peb. Tsis hais tas tau lug ces ncaj qha tom hab npias ces tsoo hwj npias tawg phij phooj ces yam no qw los los vab vab ces nam tub, yam no miv nyuas ces noj mov ntxuag kua txob, tuab ntxeeg teg xwb ces nyaj peb plaub caug lab no yog 20 tawm lab tag. Qhov no peb yuav tsum txawj xav, yuav tsum hlub txug peb lub neej, yuav tsum hlub txug thaum peb nyob peg hav tsawb, peb khwv khwv ntawd na. Kuv lug tham txuj kev peb khwv nyaj rua peb cov neeg nplua nuj hab cov neeg vam meej no, es kuv tham li no xwb. Es yog tas kuv tham ho tsis ntxaws, muaj ib co nws ho tham leb ntxaws tshaj kuv no, mej yog cov moog ua kag ntawm mej txhais teg no los thov mej ho tham pub peb no. Kuv mas kuv nrug cov moog ua, kuv tsis tau ua tab sis kuv nrug cov moog ua es nws tham rau kuv noog xwb, ces kuv ho muab coj lug tham rau mej noog tas kev khwv nyaj li cas. Rau qhov los puab tus moog ua ntawd tham rau kuv noog, kuv tsis yog tus moog ua na, tab sis kuv nug tus moog ua ntawd xwb, puab tau nyaj li kuv has no. Es kuv tus yawg thaub no ces kuv nkees nkees lawm ces kuv yeej ua tsis tau li na. Kuv tsuas yog noj mov ntxuag kua txob txhua hnub txhua hmo xwb. Hnub no kuv lug ntsib mej ces muaj li no xwb, thov Vaajtswv foom koob moov rua mej tau xyoo tshab no peb suav dlawg ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo hauv huv. Nyob zoo mej txhua leej tug, kuv yog Kub Xyooj.